Saluton carai mi revenas en la urbo centron post kelkaj tagoj dum kiam mi ne venis, mi havis neniun kialon kaj hodiaŭ vere la urbo centro estas preskaŭ sen homa kaj la sento estas atendo pri la fino de ĉi tiu jaro. Do ni ankaŭ same atendu ĝin. Ĉi tiu jaro estos memorigita de la homaro kiel la vere turnopunkto, mi pensas. Bone, do restu kun ni, kun meditu kun ni, dankon. Saluton, kai bonvenon a nia nova Zamenhofa medito. Ĉi tiu estas la lasta medito de jaro 2012. Hodio, mi volas legi kai mediti kun vi sur du el tiroi el la parolado en la oka congresso 1912, kiu okazis en Krakovo. Mi estas je pagio 411. Mi finis tion, cium mi intensis diri al vi, carai amicoi. Mi scias tre bone, che multain el vi, mia nuna parolo, malagrable sen illusi igos. Cun mal dolcia sento de ne plunumita espero, vi eble demandos, ciu en sia lasta congressa parolo, en sia canto de cigno, li nenion pli havas por diri al ni? Cae la respondo venas pli sube. Multe, multe tre multe, mi volus hodiau diri al vi, char mia coro estas plena. Sed, hodiau, mi staras antau vi ancora en rolo officiala, cae mine desiras, che mia privata credo estu rigardata kiel deviga credo di ciui esperantistoi. Tial, pardonu min, che mi pli ne parolas. Hodio estas la lasta tago de ĉi tiu terura jaro 2012. Kaj pro tio mi volis elekti la canton de cigno de Zamenhof. Kaj kelkfoje estas pli bone silenti ol komenti. Do, pro tio ĉi tiu komento ne komentas. Mi salutas vin elkore kaj ni revidos nin en la nova jaro. Dankon pro via atento, gis morgau, kai kiel ciam, antauen, sen fine.